Ude vbe u mudia na rẹn ọghomwẹ khin. Obọ ne I ya ya okan wẹ, ẹ i khọ ẹmwẹ na khama mẹ, wẹ ọghomwẹ na khin, ọghomwẹ u khin. U ghi so mwẹ obọ, ọ ye vbe Amẹzẹ khuọ mwẹ, Amẹzẹ ne ghi si ọfọ, Amẹzẹ ne ọ furre, ọghomwẹ khin, ọ wẹ I khin, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ sa yọ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa nọ yin unu a. Kọye. Kọye. Iran ye. Kọ. Eye. Ẹko. Eye. Kọ. Ẹki vbe ya ghi iran vbe rhie si. Ẹ, kpọnmwẹ Osa ye. Ẹhẹn. Mẹ mu ya ti mu wẹ. Ẹ, honey, ido. Ẹ, ni ru lẹghe ni iran vbe emwa na, ẹ ma kpẹ. Ma do a khan. Okay. Ana. Iye mẹ owẹ nọ, Ẹbuwa. Ẹbuwa. Iye kọ. Tell me, oh. Ẹbuwa nọ vbe mwẹ vbe rre. Gobi mwẹ, gobi mwẹ, gobi mwẹ, gobi mwẹ. Okhian vbe mwẹ. Gọmọ, okhian vbe mwẹ. Iye kọ. Ihu, ide ni ghẹ ẹ tukun. Ẹ ń rọkpa. Ẹ tukun mi. Ẹ o. Ẹ o, wa kpa mo ju wa rre kpirika. U ma de vbe phone vbe gu de. Ẹ, wẹ ghe ọkpẹ ni rre akpa vbe owa. Mẹ vbe miẹn uwa, da wẹ ni rre ni do miẹn uwa. Ẹ. Ẹ, vbe sẹ evba emwi ne uwẹ ru yọ vbe otọ. Ẹ, wẹ ni vbe do imiẹn. Ẹ, ọ ma vbe, ọ ma, do tota. Ẹ, do tota ne uwa kẹ, ne uwa kẹ. A wẹ nẹ, a do a khian. Ẹ, ra vbe nọ, ẹ ra nọ, egbe ma ra ra ye. Ọ ni wa vbe ye. Ha? Ẹ ra nọ. Iye, wẹ khama o. Ọ ghe ra mwẹ ni, e koko gbe yọ. Rhunmwuda igba ọ ghe ra mwẹ ni. I mu ẹre hospital ne iran gba ọghe ẹre. I, ọ ni ye ma gu wẹ ka ye owa rre nẹ. Mẹ mẹ sẹ owa, mẹ khẹ ya ẹmwẹ. Ẹhẹn, ọ ma vbe mwẹ, tota kherhe, ne ọ ghe nuan, ne ima, ima khian. Iye, I mwẹ ẹghẹ ne I ya tota. Owa ni ne uwu bọ khẹ mwẹ, do rhie emwi iran khẹ, ọ ni ya miẹn. Ẹhẹn, vbe mwẹ. Ẹ, wa ya, ẹ, vbene uwẹ wẹ na. Ọkhọ, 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 vbe mwẹ. Ẹ, igho ne u tota kherhe. Ẹ, ne u ghe nuan zẹ vbene u dade na. Iye vbe na gu emwi na yi. I wẹ ne u rhie emwi iran khian, wẹ ne I tota. Ye ne iran rhie owa ne u bọ khẹ mwẹ, ne I ya hẹ wẹ vbe evba. Ọni sẹ, ide ni ma, do wẹ na do a khian, ide na do a khian. Ẹ, wa na, wa na. Lele, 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 ma mi nu. Lele, lele, ah! Wa mudia wa ni gba gele na ko zuọ. Mẹ kele na kere. Ọkọ na vbo yi. Wo ibe lai. Iye okhuo ne ọ khian ebi ọ ma rre. Ah, oni wọn ya biẹ, mẹ wẹ biẹ. Lare, iya ni wẹ tu fẹ de driver na. Ọ ye, wọ wẹ ne ya de. Ijọba na khuẹ mi na, la do ri mẹ ma. Iran ta mwẹ, ẹgbẹ ni wọn kpọ mwẹ, sẹ ye na, ẹ ni mama na. Wa kiro, u na, ẹ kiro na na. Ha? Wa kiro bọ. Atiti yẹn go vbiẹ ẹdẹ. Ẹ ti yan su gie do. Owa ma gbe gha rre evba ni. Osayemọ rre gha rre evba ni. Ẹ, akobẹghian, ọ vbe a rre evba. I ma ye. tama mwẹ ne u mu ye otọ. Uwa, kọ mwẹ. Uwa ne ori, kọ. Hi, u vbe ẹdẹ khuẹn ni mwẹ yeye. Ha? Bu uwa. Vbene uwẹ wa ya ru na, I ma dẹ ẹmwẹ ne ọ khọn mwẹ ru ẹ. Ha? Uwa wan digbiri. Inu ukpo ne ọ khian dẹ ne u ya kpa. Ọ khẹke vbene ima khian na, a guan khian zẹ vbe ọmọ vbe iye. Uwa wan, u vbe gu mwẹ guan yeye. Bu uwa. Bu uwa ne ọmọ ya hiẹ. Iye la ni sẹ. I vbe ghe ne a guẹ talọ baba na, ya ye eke na rhie rre ne asọn wa miẹn ẹghẹ ya guan. Ẹ Osanobua. Hey! I wa gha, oghe vun wẹ họ ya nẹ. Iran ta levbi ya ma wẹ nẹ, ọ wẹ vun. Ẹbuwa, u yerre wẹ vbene ọ rhirhi ya ye iye ẹre khin. Ẹko mwẹ na, u ki ru gbe vbọ, ẹko mwẹ nọ na zobọ zẹ owẹ. Vbene ọ rhirhi ya ye, ekemwikemwi ne iran rhirhi tama wẹ, a, te iran gbọvo ima, iran gbọvo ima vbe wẹ, vbene imẹ ye na nian, te ọ gbe agbọn vo, te ọ gbe iran vo. Eke ne iran na lighi ima ẹwẹwẹ, eke ne iran na zaghi ima wa, ẹ iran ye. Ekemwikemwi ne iran rhirhi ta, ọ khẹke wẹ ne u wẹ wẹ, mẹ ne iye uẹ, I khian sẹtin ru emwi ne ọ ma khẹke. Lele ọre sẹ evba nii. Osanobua kpa rẹn wẹ, I khian emwikemwi ne iran ta ya fẹfẹfẹ, ọ ghe ya khin. I khian sẹtin mu wẹ ne ovbi mwẹ ru, I gha mu wẹ ru ovbi mwẹ, egbe mwẹ I mu. Wẹ ma gu khian, ọ ma tọ na ghi winna. Iye mwẹ, ẹ ma gu emwi na yi. Ẹhẹn. Concentrate, ẹ do si accident na, I tama wẹ na. Ẹ, vbene u ya ru na nọ, a? Vbene uwẹ ya ru na, mẹ ma ye emwi ne imẹ ghi ru, a? Nene ọdẹ i vbe rẹn ẹse, vbe tama wa, igbe kọkọtọ, ọdẹ na i rẹn, i rẹn ẹse, ọ ya khian mu, khian mu, wa khian, wa khian, wa kpa na, ma sẹ eke na rrie, ya sẹ eke na rrie, ya khama eke ne ọ na van. Ọ ye emwa nọ? Ha? Iye, ọ ye emwa nọ? Emwa nọ, emwa nọ. Ọ ya. Bẹrẹ lẹ mọ! Ẹgbẹe ne uwẹ lẹ mọ lọ bẹrẹ kpa! Tọlọkhọ wẹ. Ọkọ mwẹ, ọkọ, ọkọ. Ah, wẹ ma kẹrẹ wẹ bọ ọdọ ma. Wẹ ma ya ke bọ ọdọ. A miẹn nuẹn. Lare, lare. Lare. Ọ ma gu mọtọ vbe ọkhan na. Ọ wa wẹ na. Kọ. Iye, nene owa na khin na. U ya gha miẹn vbe ukpo ya fẹ ni gbe ẹre obo. Igho ọre ne si gu ẹ. Over 200,000 euro. Owa na, owa na ma bọ fọ na wẹ ya gọ khẹ mẹ. Ta ẹ je vbe mi sentiment vbe ọ je. Ẹ yọ vbe, otọ vbe rọ, otọ rọ nian vbe ya ma wẹ. Ẹghẹ ne a suẹn abo owa na. 800 naira vbe ẹkpẹ simẹnti. Vbe na ghi guan na nian, 3,000 vbe ọkpa. Una ghi do lọghọ mwẹ na hin. Ku wa nọ mwẹ. Ọ ma gha vbe rọ dia. A gha gha ya khin. Ne ọ wa na khin o. Iran ni vbe a winna na, iran wa vbe winna ne wa vbe sẹ shovel na, a gha gha na hia khin. E na hia, a gha gha. Iye. So ne ọ wa na khin. Ne ọ wa na khin na. Iye. Lare. E picture na ne uwẹ rhie gi mẹ. Ne ọ wa nọ na khin. Ne ọ wa nọ rrọọ. Ẹhẹn, ọnọna. Ẹ na wẹ ima gua bọ owa na fo ne ma ghi ru plaster ne ma ghi ru emwi ya fo ne fẹ. Ọ tua ye vbe emwa, vbene ọ khian gha je evba. I ma kha gha bu ẹfo nẹ. Iye! U ma tu amẹ hiehie. Ai, so vbe, ye, ye. Iye! Am I seeing a ghost? Igho rere ni mu gbe wa ya ru. Emwi mwẹ. Ukpọn owa, owa a na mu ẹre. A wẹ ne ima rrie owa, ni do, ni wa kan ti. Dakẹti wa ru. Dakẹti wa mẹ je. Ni do wẹ. Baba, baba, ni mi, ni mi, baba. Oya, oya, wẹ ma kha ne wẹ je wa. Ọ ma guan. Ewu ya kue ma yi. Ẹ, ọ wa ma. Baba. Eri mia ma wẹ wẹ ura wa. Ẹ, baba, ọna ẹ bu wa. Ẹ, gẹri ha te ri ẹ, ẹ, na hin. Ẹ, bu wa. Kọ mwẹ, kọ mwẹ. Ẹ, wa ne ri mẹ bọ kẹ mẹ, ẹ na hin. Ẹ na, uki ha nọ gberra a ghi suẹn iwinna vbe emwa na na. Owa na na. Imẹ do ghẹ na. Ẹ yera na ke buẹ. Iye. Wẹ mẹ nọ ta na. Mẹ do ghẹ na. Ẹ, mọ bọ kọ ẹ. Ẹ, titi, I ka ma wẹ vbene u ya aro ba nọ, I ma yọ dẹ. Ọ ghi ma, okay, a wa le vba, a wa le. Lele iye ke ọ ghi ma ye, gia do khian. A wa ri. Mu ọdafẹn wọn ni. Baba, gu mwẹ guan. Atiti wa khin ni khian wegbe mi lele vbe ẹdẹ ye. Ọ ghi ye mọ di mẹ vbọ, ọ ghi ye mọ di mẹ vbọ, baba, ọ ghi ye mọ da mwẹ, ọ ghi ye mwẹ. Lare wẹ na ne ọ ma ma na, ghe mwẹ uwa o, iye ọgbua, I wẹ ne u ghe mwẹ uwa o. Oko, wẹ na wa miẹn wẹ wa ni ivbi rre na ghi miẹn na, wẹ wa rhie ikhu uwa ne esu da ye hẹ. A gha wa miẹn ghe esu ọ na ẹko ne a ya biẹ ọa, wẹ gha yin uyinmwẹ Atosi ne uwẹ yin na. Lare o, wẹ wa hin mwẹ uhunmwu dia. Epa, ẹ i mwẹ mwẹ, ma te wẹ ghi gbe iye wan. Sokpan, emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ, vbene ọ rhirhi a ye, ma da mwẹ. You must be stupid! Ọ ma da, ọ ma da wẹ, iye ne ọ biẹ uwẹ. I ho ne u khama mwẹ nian, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ siẹ, ne u na di iyuẹ zigha. Gu mwẹ guan. Okhuo ni ne ọ wu, ne ọ wu yan iye mwẹ, ọ na sẹtin mwẹ ekhọe ne ọ ya mu ẹdagbọn mwẹ gie esu, ya fi etẹtẹ. Ẹhẹn, ọ mu ẹdagbọn mwẹ gie esu ya fi etẹtẹ, vbene I ya ghi demu, gu mwẹ guan. Epa, gha tokha na ma ruẹ. Wẹ gha rẹn te I ya ẹvbo na gbẹn emwi ne I ye sẹtin miẹn ekhọe ya wẹ ọmọ ne ọ biẹ ẹre. Lare wẹ wẹ, ọ lakpa, ọ si ẹvbo ya nọ, ma rẹn amwẹ ne ọ rhia amwẹ. Gu mwẹ guan. U gua gbẹn ra? I ho ne u na ne emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ sunu ye uwu emwi na ni. Epa, ọvbokhan kherhe ẹ i gha khin, iye mwẹ gbalọ mwẹ, wa rhie egbe Europe. Iye kherhe na ghọghọ werriẹ ẹvbo ebo, I na ghọghọ, na ghọghọ emwi ne ọ ma dee. Sokpan, ọ ma gu mwẹ na rẹn ghe iye mwẹ gu esu mwamwa nẹ emwi ne iran ye ẹdagbọn mwẹ khian. Wa sẹ ẹvbo ebo, ọ te iye mwẹ ne a wẹ ne I bu, ọ na rre eghan. I ma miẹn owa la, I ma miẹn ne ọ rhie mwẹ la owa. Odi fi ẹre ne kherhe. Da rre Adesuẹ. Adesuẹ ni gha ye ne evba ni na dekun ọvbokhan okpia ọkpa, na tie ẹkpẹn Musa. Ọ na do rhie mwẹ la owa, ọ na gba ọghe mwẹ zẹ vbe ọtiẹn ne kherhe. Evba ni kpa, ma na do gha ku. Ọghomwẹ khin, ah, ọghomwẹ khin. Ude vbe u mudia na rẹn ọghomwẹ khin. Kube ne I ya ya okan wẹ, ẹ i khọe mwẹ na khama mwẹ, wẹ ọghomwẹ na khin. Ma i kpẹ kherhe, ọtẹn iye mwẹ ghi wu iran na fa emwi ghan. Ọ na dọmwẹ ghi ma vbe ke gba rrọọ, ọ na gui. Wẹ vbe a ya ke ru, ọ na guọnmwẹ egbe bu mwẹ iran die ọgha ke. Na wẹ te okpeti lele irẹn, ọ na si mwẹ. Erriọ I do ya lele a rrie owa o. Wọ́n kú iyẹn obere nu tama mwẹ na ẹbuwa. Ha? Wọ́n kú iyẹn obere nu tama mwẹ. Sister, ẹ lele, rhunmwuda vbe I rre iyẹn wu rre ghan. Ghẹ ẹ ko dede tọ ni ya rrie abọ, rhunmwuda te imẹ gie ọmọ ne ọ gba ru wẹ. Sister, ma miẹn emwa rhọkpa, ma miẹn emwa ne u gie. Vbe uwa khian gu miẹn ọẹn, vbe uwa khian gu miẹn ọẹn, ẹghẹ ne ọ ya sẹ emwa, iwinna ke mu wẹ. Sister. Ghẹ, Ẹbuwa, Buwa, danmwehọ mwẹ. Ọvbokhan okpia ni u tie ẹre ke ni, iyẹn dan ẹre nọ. Sister. Ẹ tama mwẹ wẹ ke bla gbe ododo vbe emwa na. Sister, ẹ ke iyẹn dan. Rhunmwuda vbe I la ẹvbo na, vbe I ma miẹn emwa ne ọ rhie mwẹ la owa, ẹ ke ni ọkpa ọ gha miẹn ọmwa fan mwẹ. Ọ miẹn ọmwa fan mwẹ gele. I, ẹ ke miẹn egbe fan nẹ. A ma gu wẹ. Ha? Miẹn ọmwa fan mwẹ nọ. Rhunmwuda vbe I rrie ẹvbo na, vbe I sobọ ru ruẹ, ma miẹn ne ọ ki ro mẹ. Adesuẹn na, I gha ye, I gha kpẹ kpilo vbe evba ni. Adesuẹn ni gha na kpẹ kpilo ni, evba ni na miẹn kekẹke vbe ọse ọre Osazẹ. Ẹ na nẹ mwẹ obọ ẹre, ọ wẹ ghe u rrie. Ẹ na khama wẹ imẹ ke ne iran dia, ọ na rhie emwa na rhie la owa, ọ ma kha ghi rẹn mẹ vbe ẹdẹ. Dọmwa vbene ọ de te ọmwa dan nọ vbene uwẹ tae na, ọ rhie mwẹ la owa. Amure. Uwẹ rre emwa, wa ye owan na. Ẹke, vbọ na ru mwẹ emwi na hẹ? I wẹ ne u kpa, I ma gualọ vbe agbọn mwẹ. Ma ọna, Ẹke. Ẹ bastard. Uwẹ wa mi nẹ wẹ ne imẹ rhẹ hẹ kpa yan uwa wẹ rre, vbe ogiasọn na, wẹ ku emwi ne u ru. I wa emwi ne I wa ru. I wa emwi ne I ru. Ah, wa werriegbe sikẹ mwẹ, wa werriegbe sikẹ mwẹ, ya ru ne ọ sọ na da wẹ. Rhunmwuda okhuo ne ọ ma mu egbe agbọn vbene u ye, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ma họn nian, ọ ma mu egbe agbọn. Lahọ nian, I tama ghi a fi werriẹ. Ẹ, wa ya fi werriẹ owa wẹ, ma kpaegbe. Ẹke, Ẹke, u ma ghi yere, u wa mianmian ne emwi ya ni ru nuẹn. Vbene I ya miẹn ruẹ fa ọlọghọmwa ne u gha ye. Ẹke lahọ nian, lahọ. U na ya mu okhuo vbe a die owa na ba, I mu ẹmwẹ kherhe ne ima gha mwẹ. Ẹke lahọ nian. Ẹbuwa, Ẹbuwa. Ghẹ, Ẹbuwa, I warn wẹ. U ẹmwẹ ne I ta na. Ẹ tama mwẹ wẹ ke iwinna blagbo, ọ khian do mu wẹ vbe emwa na. Ẹ? U wa gbe ọmwa ju wẹ. Ghẹ, ọ gele rhie ma mwẹ wẹ, emwa na ma guan wẹ gbe o. E girlfriend ẹre, Juliet, ne ọ miẹn ẹre fan. Ọ ya ti mu fila ehe kua wẹ, wa ma wu wẹ ne ọ fẹn na. Nene girlfriend ne uwẹ kha na, ẹ ke gun mwẹ guan, ọ wu uyinmwẹ ọnrẹn ma. A wọ ma, u wa la owa nian, nu ya wẹ du ma eke ne ọ khia wẹ. I gbe ladian vbe na rre. Ẹhẹn, lare, owiẹ na khuẹ fiọ. Wa rrie odọ gha ke ni, u ya viọ ẹre kevba rre. Ẹ gie slippers kẹvba. U dọmwẹ emwi ne I ta na. I gbe ladian. Ne I kue sẹ wẹ a ye ne u ye. Ọna ghi na ma rre gba vbe aro na. Ẹko, ẹko wa, ẹko wa. Okay. Okay. Wẹ ghi ma like. Mudia wa ni, mudia wa ni. Okay. Ya rran o. Ẹ o, mudia, mudia, ẹ rran. Ẹ rran. Okay. Rran nia. Happy birthday, my love. Baby. Tí wọ́n mi máa wẹ̀ náà birthday mi. Ah, that's so thoughtful of you. Ah, baby. Thank you. What I mean? Ẹbuwa, wa wọn mwẹ ra? Ike. Uwẹ ba ta abi? Wẹ a hẹn uwẹ ku yọ, di oka na ladian mwa. Ọvbokhan khin, ọvbokhan khin. Ude vbe mudia na rẹn ghe ọghomwẹ khin, ọghomwẹ khin, ah, ọghomwẹ khin. Ude vbe mudia na rẹn ghe ọghomwẹ khin. Kube ne I ya ya okan wẹ, ẹ ekhọe mwẹ na khama mẹ, wẹ ọghomwẹ na khin, ọghomwẹ. Sister, bowa. Bowa. Ma, sister. Oh, yeah. Hey, sister, guess what? Osunu, mi go mu otọ. Oh, guess. Ọ khin na. Sister. Credit card. Mi credit card do re. Guess, guess, guess. Mighty guess, guess. Wẹ khama wẹ. Sister, I keke wa de na. Sister, IK, ọ wa propose, ọ wẹ iran rhie mwẹ. Hey! Wa miẹn di wẹ na ke ya propose. Ẹbugba! Ẹbugba! U gbe khian rinmwian mwẹ a? Ha? A kere ẹbo ne ọvbokhan na re. Ah, ah, sister. Ma na miẹn wẹ, anything ne imẹ ya ta ma kere, u wa mu wẹ. Wẹ ma dede like IK, vbọ sunu? Rhunmwuda Emmanuel. IK ma mẹ. Vbe ke ya ma ẹn na? Ne imẹ ya rẹn ke sister, I ma miẹn uyinmwẹ ọkpa ne ọ ma gba vbe obọ ẹre. A levba vbe sẹ evba ne uwẹ ghe ovbi Ẹdo vbe nọ, a ma wẹ vbe egbe ima. Ẹbugba, ọnii enu ẹdẹ la la emwa. Ọnii enu ẹdẹ la emwa na, ọ na ọnii ẹzẹgẹ mu wẹ piẹ. Hey, a gba ẹke nẹ vbe ẹvbo na. A gba ẹre, ibiẹka ikhuo na ne u miẹn na, ne ọ ghi si, ne ọ sẹke ne ọ ye ẹre, 'cause IK. Sister, hey. IK, ẹ ye vberriọ. IK promise mwẹ wẹ iran ru ebe mwẹ. Levba sẹ evba ne uwẹ rẹn ghi rẹn ebe mẹ mwẹ. Ọ mwẹ ebe o, ọ ma mwẹ ebe o, a black boy is a black boy. Ẹ sẹtin iran ye vbe ebo, odudu, ne ọ mu igho nuẹn. Sister, a wẹ te ọ ma miẹn igho mu mẹ. A wẹ te ebo ghe ẹmwẹ odudu, I love ẹre, a te khian ọmọ. Ghẹ, mẹ ne uwẹ miẹn na, ikpe ne gbalaka, ẹ i ya winna ne madam mwẹ. E madam mwẹ ne ọ sponsor mwẹ a dee, ikpe ne ya winna. De te I mu ẹmwẹ black boy ye uhunmwu, I ma ya yi wẹ, I ra te a live vbene I live na. Ẹbuwa. Ẹbuwa. Ma. U rhie ẹwaẹn ye uhunmwu ẹ, u wa la owa nian. Ne u ya mu egbe, u ghi ma do a rrie ore. Wa rrie. I wẹ ne u la owa ne u ya mu egbe, u ghi ma do a rrie club, ọ nọ mwẹ wẹ wa rrie. Club rrie. U nọ mwẹ ọta. Ladian mwẹ dẹrẹ. Ọwọ wẹ rriọrriọ ẹ. Eri do ya lele a rrie club. Ma ghi sẹ club, ọ do mu mwẹ ne ebo ọkpa. Ebo ni wia ẹre kherhe. Uwẹ wia ni, ebo ni na vbe aro ne ọ ye obọ kan mwẹ, ọ do gu mwẹ ru emwi ọdọ mwẹ. Ẹ i na rua ẹre, ẹ i na lẹfẹ. A wẹ mwẹ lẹfẹ. Una go disgrace. Tala sẹ ni a re. Wọ́n ní kí a bí wọ̀nù ni. Ha? Ghe disgrace ne u rhie mẹ bu uwa. Ha? Ebo agbọn ne imẹ mu ne uwẹ. U na ye onisan na sua ẹfua. I wa ya gualọ ebo opportunity vberriọ ne iran ma miẹn bu uwa. Sister, ebo agbọn wẹ mu ne imẹ ni. Ebo ni ne ọ gha gia na ghe nọ kẹkẹ, ọ wẹ wẹ ne imẹ ya lele. Gunu ni. Ne ọ na gia na nọ kẹkẹ, I wẹ ne u ya wẹ vbe ọta. Ha? Ọ sẹ kẹkẹ wẹ ne u a khian. Emẹ ebo ni gha gualọ, ọ gberra sẹ. Ebo ne ọ gha nọ ye iyobọ ya kan nẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọmwa na gbọnnọ. Ọmwa na gbọnnọ I nọ wẹ bu uwa. Sister, mẹ i ti lele okpia vbe, wẹ ghi mẹ boyfriend, IK, a ma vbe ma wẹ vbe gbe ima. Mata! Ẹ khian ọmwa wẹ do dẹmwẹ wẹ na. Ha? Ẹ bu wẹ khian ọmwa wẹ do dẹmwẹ wẹ na. Ẹ ọmwa wẹ khian do dẹmwẹ wẹ na, mẹ mọ mi wẹ bu uwa. Ọmwa wẹ khian do dẹmwẹ wẹ ya bu uwa ya Africa. A bu uwa. Ọmwa wẹ khian do dẹmwẹ, wẹ khian ya rhie iyuẹ, wẹ ya rhie iyuẹ sẹrre. Nọ, wẹ gha ladian ya sponsor wẹ a die wẹ na bu uwa. Ẹ bu uwa, bu uwa, bu uwa rhie ẹwaẹn ye uhunmwu ẹ. Ah, Ebu, why? Iye, ah, uwẹ, iwẹ bu uwa ẹmwẹ ne I ta. Ẹmwẹ ne I ta, ebo ne a mu nẹ, ọ rhie onisan sua ẹfua. Ọ wẹ irẹn gualọ, ighẹ black boy do do ọmwa na, ighẹ black boy do do. igho gu mwẹ, ne I ya bọ owa ye Ẹdo. Uwa wẹ, zẹ vbe ovbi iyọmwa. Ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi iyọmwa, ẹ? La wo ovbi iye ne ovbi iye mwẹ. Emwi ne I miẹn vbe ru ne ọ khẹke vbe edian. I gha wẹ ya fẹfẹfẹ. Lahọ, lahọ iye ne ovbi iye mwẹ. Lahọ. Iye mwẹ. Ebrabọe, ẹhẹn, ẹ na wa ma tama erha nọ. Ẹ uye uye ni khin, ọ te uye uye ne ọ khian mwẹ ọmwẹ. Na wa ma tama nọ. Hey, iye ni aro, la uye ne ghẹsẹ ni ayọ. De emwi ne Ebrabọe khian sẹtin ru ne ẹbu wẹ vbe ẹvbo? Ne uwa ye emwi ne iran na ya gbe ebo miẹn okọ mu azẹ wa. Ẹ ke ne I khian na lele uẹ wu ye rre tivbi emwa na. Ẹ u gualọ, gu mwẹ tama wẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ wẹ ne irẹn mu dobọ yọ mwẹ egbe, ne I ghẹ rhie agbọn zẹ vbene uwa mwẹ re, ne irẹn zẹ vbe ẹbu, te I khian guọghọ uwa. Hẹn, u fẹko guọghọ, ne uwẹ guọghọ owẹ ba ẹre. Uwẹ gha vbọ, Osanobua kue. Ẹhẹn, u gha ho ne u ghẹ mwẹ ọghe vbọ. Ne Osanobua kue yọ, u wu ye ẹwaẹn vbe emwi na. Ye ẹwaẹn wa titi, wẹ ka ye ẹvbo ebo ya. U ma vbe ẹvbo ebo lọghọ hẹ. Uhan. Ene ohan ni gualọ vbe obọ ima vbe ẹghẹ na nian, ma ne erha vbe iye. Ne a ye rhunmwuda usuẹ. Wa kha. Ha? Sasa! Dẹghẹ ma guọguan vbe mu hẹ guẹri. Titi, ọ fu uwa vbe ọgbotọ na? A fu uwa. A wẹ ẹghẹ ne a fu uwa, ne a fu uwa. Emwa rhu uwa mẹ tota vbe na. I gha gbe ọbi uwa sili wọn. U miẹn emwi ru. U miẹn emwi ru. U miẹn yi. A wẹ ne owẹ khọe. Wẹ bu uwa khọe na. A deghẹ imẹ ọkhọe gha titi. Ẹ ya ya do ẹki ofẹn ne ọ do vbe ẹvbo ebo ni. Do ẹki Ebrabọe. Ẹ ghẹ do ẹ, wẹ ọkhọe. Vbene uwa, vbene u zẹ uwa, erriọ wa vbe ye. Ẹ i re ovbi uwẹ. Ẹ i re ovbi uwẹ. Atiti, egbe a mu wẹsẹwẹsẹ ne u ya mu igho susu. Wa khian mu igho ni werriegbe, a wa gban nọ. Mọta. Afuwa. Ee. Ẹ bọ wa ne mẹ, imẹ mu arria ẹvbo ebo. Ẹ wẹ tie ighi su. Ah, u gha dia wẹ. Titi, u bu wẹ gbe ima ọna. Ee, u gha miẹn ne ọ tu gha de vẹ wa, vbe te na ru si ọba fo. Sister, ikpa. Ẹbuwa. Ẹbuwa. U ma rhunmwuda rhie ẹmwẹ ye uwu ọvbokhan na, ha? Ikian ne ẹmwẹ te ọ lele orinmwi ladian. Ẹbuwa, ọ he gu ẹ ma tuẹ, ọ he ju ẹ ma vbe tuẹ. Igho ẹre ọ ya sponsor ruẹ a die ẹvbo na, Ẹbuwa. Ha? Uwẹ ọnii igho ni gbe. Uwẹ iwinna blagọ khian mu wẹ. Ọkhọ ni ye mwẹ ne ọ ya mu ghi su. Rhunmwuda vbe idiẹn wẹ gbe, ye mwẹ ma khama ẹre te a do gba ashawo. Mẹ te gba ashawo, ikpa. Ẹbuwa, ẹmwẹ wẹ guan unu na. Sister, ikpa. Ẹbuwa. Ẹbùnẹ gbe la wa mwẹ o. Ẹbùnẹ gbe la wa mwẹ, unu wa da gbogbo ẹvbo na. Ọvbokhan na ma, u ma kẹ ne uwẹ ye obọ ruẹ khian rrie. Wẹ ma mwẹ emwi nian na rẹn nian, gu mwẹ guan. Ẹmwata, ẹ tama wẹ. Anọ, ewu. Ẹn, ọtuẹn ewu. Ẹmwata ne ọ rre uwu mwẹ na, ẹ ọ tama wẹ. Egbe ọre ima mu egbe ima rẹ kẹghẹ nian dee. Aiki. Wẹ ma guan mwẹ iran na rẹn, han? Ma miẹn emwa ni, emwa ni khui hia fẹfẹ ni rrie ẹvbo na, emwi ọkpa ma do gualọ, igho, ẹfe, ọmọ agbọn, ẹ ma ya do gualọ. So vbene a rhirhi ya gualọ nene igho hẹ vbe ya, sokpan na miẹn ọẹn, vbene a ya miẹn ọẹn, ọ ma, a i lele, sokpan na miẹn igho. Aiki, mẹ ma zọ ni yi, mẹ ma zọ ni yi yeye. Rhunmwuda mẹ yayi wẹ aro mwẹ egbe. Ọ sẹ vbe emwi hia, wẹ wẹ emwi nian mẹ vbe wẹ mu wẹ. A levba sẹ evba ni, avbe efe igho ne uwẹ kha na ni, a wẹ mwẹ egbe na gele aro. Emwi kẹkan ẹ ya khin. Ghe, wẹ rhie ẹmwata ne ọ rre uwu ẹmwẹ na na. Ma vbene I ka ta sin, ma ne emwa ni khui ni rre ẹvbo na, emwi ne ima do gualọ ni, ẹ i ni khin igho. So, wẹ vbe deba emwa ni khui ni ya fẹfẹ, na wẹ vbe gualọ igho ne uwẹ vbe do gualọ vbe ẹvbo na. Ẹke mẹ te deba emwa ni ke do ẹki ne iran do ni. Han? Ughe, ọ wẹ ọ khama mwẹ wẹ ọtẹn iye mwẹ wẹ ghe ru, gheghe eghan ọ yoyoyo rre. Rhunmwuda vbene I da ya ne ọ filo obọ yi ba mwẹ igho. Te uwẹ khian wa zin egbe nian, wẹ vbene imẹ ye na nian, ne imẹ ya lele avbe ebo ne I ya gba ashawo ba mwẹ gheghe te I gualọ igho. Mẹ i te do ẹre, I vbe gua ẹre, I i te. Ẹki, La wowo, la ọni, ẹ mwẹ vbenian na. A do rhunmwuda wẹ emwi kherhe ne ọtẹn iye mwẹ wẹ u tama wẹ, ne u do ya sẹ mwẹ rae vbenian na. Ọ ma, ọni sẹ ma, ọni sẹ. Ọni sẹ ma, a vbe gualọ emwi na wẹ hẹ. Hello. Buwa, vbọ mu yan wẹ? Iwẹ vbọ mu yan wẹ? Ah, isusẹ zẹ vbe iyọmu, ya mu uwa rre ebo. Uwẹ mwẹ ne imẹ ta, uwu ghi danmwẹ ọ. A Buwa. Iye lao, lao, ẹrriọ. Ẹ te oni rhie obọ gberra emwi ne u ta. Just wẹ ghi ma vbe ke nian. Ma vbe ke ma wẹ vbe gbe ima. A levba sẹ evba ni, ẹ ke vbe gba ọghe mwẹ vbe dian. Hii, Ẹbuwa, ọ kherhe danmwẹ u khin. Ọ wẹ ọkpa ẹre uwa rẹn. I, ma susa wa rrie vbe emwa na. A? U mu okpia mu yan uhunmwu odọ. A? U ma ye kene u ke kpa. Iye, emwi ya ma ban, ma vbe ke ma wẹ vbe gbe ima. I, ẹmwẹ a wẹ vbe gbe wẹ ta vbe odọ ni. Vbe ima ma miẹn evbare vbe emwa na, ma susẹ vbe emwa na, wa gbe love. Iye, wẹ ne u rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ. Emwi ya ma, wa rhie ẹghẹ kherhe mẹ, ya suẹn rhie igho gie uwa. Ẹghẹ rrọọ vbe mwẹ, ẹghẹ rrọọ ne ọmwa ke ọmwa. Gu mwẹ nọ wẹ ọta ọkpa, nene a ke ne uwẹ sikan lele na nian. Inu imọto mwẹ vbe ẹvbo ima na vbe Nigeria vbe dian na. Inu mwẹ vbe ebo odọ. Ah, inu wa bọ odọ, inu bọ vbe dian, tama mwẹ. Iye, avbe nena ya ne uwẹ ta na, owa, imoto, erhọkpa na ne uwẹ ta na, u hu emwi rre iran. Iran hu emwi hiehie. I, ọ wa mwẹ emwi ne ọ de mu mwẹ. A deghẹ a mwẹ imoto, a bọ owa mwẹ emwi ne ọ de mu. I ghẹ gie wa rre ebo. Gọe, wa vbe ke, a rhua, wa rhua, ọ wa eva khin. A rhua, ọ gha rrie a rhua obọ, iran de ye uye. Iye, a ke na ne uwẹ rhie, a wa ne uwẹ ka ghẹ ma na, a ke ru nọkpa na. U jere wa ke ọmọ ebe, mẹ ne ọ wẹ mẹ mwẹ ebe. Eke ne imẹ a rhie uwẹn ne imẹ lẹ yi, ẹ mẹ gualọ. Buwa, gọe, egbe okpia ne uwẹ a gualọ ne ọ mu ihẹ wẹ mu imẹ ni yuẹ. Ah, ẹgbẹ ke wa na miẹn ovbi mwẹ. Ebo, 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 ọ khian sẹtin mu ihẹ wẹ. Ebo ne ọ mwẹ igho ne ọ wa fe. Iye ne I ya gualọ ebo, ne I ya gualọ ebo ne iran rẹn. Idima wẹ mwẹ gbe, mama wẹ mwẹ gbe, ọni ẹrọ. Ẹhẹ, ọni ma mwẹ rhọkpa ne ọ de mu nian. Ọ da ghi de mu. Da wẹ ọmwẹ ne ọ ni ghi khin. Ọmwẹ vberriọ gu mwẹ khama wẹ. Ọni ọmwẹ u ma khian gu mwẹ gberra. U gha lu ẹre nẹ, u mu fua, u mwẹ otọ ne u ho ne u mwẹ. Iye, try ne u understand mwẹ, ah? Akeni, a wa wa bọ ẹre ua fẹfẹfẹ, igho ne uwa khian mu ẹhin khọ wẹ rre. A deghẹ u họn nian. Ọvbokhan khin, ọvbokhan khin, ude vbe umọdia. Buwa. Ẹbuwa. Ọ sunu re, a wẹ dẹ ma ohun. Iye wo tie. Iye tie. Ọ ma wa. Ẹ, ọ ma rhọkpa ma wu. Wọ ghi sunu. Ọ ma wu, ẹ tọ yan. Ọ gha yan yan, ẹhẹn, wẹ vbọ khin? Ah, okay, iran vbe ye egbe ba evbu wẹ iran kue ni rrie wẹ, abi? Eh. Degbe iye ne uwa mwẹ hin? Ẹn? Ọmọ i rrie ẹvbo ebo, ọ miẹn ọdọ ne ọ ma ne ọ khian rrie ẹre. Iye ọmọ i winna kue, ne ọ ya ghọghọ. Okay, ọ ho ne u la idun ne u ya gba ashawo. Ẹ, ọni ọkpa vbe ta, ọ wẹ de ima sẹ wẹ a wi iran mu ẹbọ gbe ima eva. Ma ma miẹn iran. Iyuẹ ne ọ ma ya ọkan mẹ o. Ha, lare, ẹ tin wẹ emwi rhọkpa. Ẹ sunu, mẹ vbe mwẹ ye. Ẹ i ye mọ ne u kha. Ọ gha te vbene ọ ta erriọ wẹ, egbe okhuo ni egbe ẹguọ mwẹ. So, uwẹ i mwẹ emwa na nia vbene uwa ya sẹ emwi a rẹ? Abi? Okay. Wẹ mẹ gua vbe wẹ guan vbe owa. Ẹ o, mẹ na wẹ ne ima vbe ka ma emwi ya fo nẹ, mẹ ke gu erha mwẹ guan. Ima gu guan. Yi, wẹ mẹ de gu iran guan, wẹ ne wa fian ma. This is what you do. U ghi ghe ra vbe owa, ọ bẹrẹ bu uwa. Iran eva gba zẹ okugbe zẹ vbe ọmọ. Iran ru introduction. Wẹ ghe ne uwẹ ma na de gu, u ma gu ra guan, ma bẹrẹ bu uwa. They will think maybe you are not serious. Yi? Okpia, ẹmwata wa vbe ta na. You are west. Ẹmwẹ ne uwa ta na wa gba. Erriọ ke ya rhulẹ a die owa, na do khama mwẹ iyo ni ẹre o. Ẹ na vbe egbe ya deba ẹre. Ẹgiẹgiẹ, ọ ya suẹn ọmwa vbe emwa mwa. Etọ ghi dọgbu ọmọ ye, u ma ghe vbe owẹ gie nọ dẹ o. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Eniwanrẹn, ẹdọ ya kpeta wẹ, a i vbe miẹn ọdiọn wẹ ghọghọ. Ẹmwata nọ. Ọdiọn wẹ ne imẹ ghi miẹn ọghe imẹ na nian. I ya yi ọfumwegbe vbe ọrẹre vbe la. Ya yi ya kpagbe tọ na. A vbe rriọ. Dọmọ ọtẹn mwẹ. Dọmọ. Ẹdo wẹ emwi ne ọ zọ ọmwa ye ẹvbo, a ka ta vbe asẹ ẹvbo. A vbe rriọ. Ọtẹn mwẹ. Obobo ne mose mose, ne sọguọ sọguọ, ẹ i ma miẹn vbe ẹguae ruẹ, ọ zẹ ma rre, ne ima do miẹn obọ yọ, ne u lahọ, ne u lahọ, ne u gie. Dọmọ. Obobo, ọ bu ẹguae mẹ na, de nọ khin vbọ? Orinmwẹ Ikpọnmwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo vbe odọ. Ọ miẹn obobo na, vbe otọ ẹvbo ebo ne iran ye vbe odọ. Obobo na a tie ẹre Ẹbuwa. Ẹbu igho, ẹbu tọn mwẹ. Dọmọ. Iran wẹ iran ova o ne iran rẹ ọkpa zẹ vbe ọdọ ọmwa mwẹ. Ọ na wẹ ne ima lahọ, ne ima do gu irẹn ni obọ yọ. Ọ zẹ ma rre. Kpakoyọ. Egbe hia, ẹ ya kue yọ. Egbe ẹ ya kue yọ tẹn. Kue yọ. Ọdiase, okpia ẹkpọn khin. Ẹ i vbene ima ya ko igho uwẹ, ẹ i re uwẹ ya ghe egbe uwẹ. Zẹ vbe uyinmwẹ ruẹ ne ọ maa, kevbe emwi ne u ru ye ẹvbo na, I ye egbe ya ye obọ ẹmwẹ ne u ta. Wa kpaegbe, wa kpaegbe, wa kpaegbe, wa kpaegbe, wa kpaegbe. Sokpan ọkpa nọ, a i fu uwa wẹ gu guan na o. Ẹbuwa. Ẹbuwa wan sẹrriọ nẹ, ne ọ i vbe kha wẹ vbene irẹn gualọ emwi irẹn ye. Rhunmwuda ọnii, I gha guan ye uwa ya giẹ. Emwi ọ ghi vbe gu imẹ guan, I gha tama ruẹ. I gha tama ruẹ rhunmwuda wẹ a lu enọ ọmọ, a i rhie egbe ra. A i rhie ọnọ ni wẹn. Ẹko ẹdẹ kpokpo. Rhunmwuda, ovbi mwẹ, ẹ i rọnmwẹ uwa. Ẹbuwa ne ovbi mwẹ. Ẹ i rọnmwẹ uwa. Iya. Ẹ tama ẹn nẹ wẹ ne ọ rhie emwi ne ọ kpa hin owa. Ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ. Rhunmwuda. Emwi rhunmwuda ẹ mu ẹkpa rrie ẹvbo ebo. Ovbi uwa sẹtin mu ehẹ ni. Ẹ o. Ma ka gbe iya. Atiti, u wẹ ya mwẹ mwẹ ra? Ghẹ werriegbe titi mwẹ. Ẹ werriegbe gu mwẹ guan vberriọ. Ẹ o, ọ ma sẹ vberriọ. Iyi ma. Ayi wẹ. Ayi wẹ. Rhunmwuda, uyinmwẹ okhuo na vbene ọ ya ru emwi ugbẹn so, ẹ ma, ọ gha mu eni ya emwa mwa. Ẹ o, lare o. Ẹ yọ, ẹ mẹ nu gbẹgẹ ni, brother, brother, ẹ mẹ nu. Mẹ ghi de ru bi mẹ o. Honey, phone wẹ ring. Lahọ ni gu mwẹ answer ẹre. Okay. Hello? Hello. Ẹbuwa. Kọyọ na, Ẹbuwa, Ẹbuwa wẹ odọ. Ha? Ake! Ake! I ma ka khama ọnrẹn na bọ imọmọ ẹkun rre. Ah! Ugbẹn wẹ mwẹ gu ẹban. Ake! Hii! Ọguan gbuẹ, a i na fi obọ dẹ khuẹn egbe. Ah! Ake wẹ na zẹ, a zẹ agbọn zẹ emwi. Ugbẹn wẹ mwẹ gu ẹban. Heu! Irẹn u ya sẹ ya, u ya ẹbo ya mu ọmọ rria nẹ. Sokpan ẹgba ẹre nuẹn. Ẹ Ẹtin elikaro. Iye mwẹ, ẹtin otọ na ni mẹ rhie owẹ yan na. Ẹgba ẹnu ẹyẹ ye, ọlọghọmwa khian la wẹ gbe. U ma na bọ imẹ ọmọ kure, vbene u na wẹ guẹ na rhan obọ hin ni. Ọ gha guẹ na wu, wa wu yọ. Ẹmwẹ bu uwa ne oyibo khian gbo. Wa miẹn o. Ni zẹ kunu yan Ibadan. Awa na vbe ogie ni gọ, ogboju gbe na gọ, ọgbugbo ni bi. Iye ni wa sisi ne uwa ye ne ọ ma ye vbe rre. Ọ viọ ta gba kuo kẹkan, ọ gha gba kuo ọ ghi la vun. Adeghẹ wa mu ẹmwẹ, iko ne ologbo ye ma nọ. Ovẹn ne ovẹn. Wẹ sẹ baba. Ọmọ ne ọ ya hiẹn yọ a, ẹ ka hiẹn tin. Tọ wa tin hiẹn kẹkẹ. Ẹ bu uwa, baba wa tie ne ọmọ. Ẹ, ikpọn Osa, ikpọn Osa ra vbe ye hẹ e. Inu iya wan wan nian nẹ. Isẹ, wẹ sẹ a. Wẹ sẹ baba. Otọ ẹvbo ta ye ke owa, ẹ i ye iran khian. Otọ ẹvbo igbinna ye otọ ye ke owa. Ne ọ va mwẹ ne ọ kẹkẹ miẹn obọ atọlẹgbe. Ẹ tọgọ wa. Ẹnu, ẹ na ni wẹ titi, titi yọ ẹ na, ẹ wa gie ẹsẹ nẹ vbene I ya wẹ. Isẹ. Ghẹ mwẹ nọ mwẹ, u gha ghi sẹ owa, emwi na, u rhie kherhe ye obọ. Ẹ ye obọ na viẹn o, obọ na viẹn, wẹ obọ ne ogie na, u ya ra mwẹ. Emwi na na uwa mu ye unu ya guan ni. Telephone, telephone. Ẹ, phone. U ghi mu ye unu ya gu ikun Osa guan. Ẹ wẹ ne ọ rrọọ o. Vbene I ya tama ọnrẹn ghẹ mianmian. Ikpọn Osa na rẹn emwi ne ọ ku wọ nu rre, ọ ghi khian erhunmwu ọre. Ah, ẹhẹn. Ọ tie tie ọre gha na. Erhunmwu ọre gha kẹtin kpa dẹti. Egbe wẹrẹ egbe ọkhọ. Ọ ke kẹtin rre ẹbu wa ne ovbi ma. Rhunmwuda emwi ne ọ wia fo ni isan, a fia vbe avbe isan. Iran wẹrẹ egbe ku. Miẹn. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn, wẹ wẹ na wọ ẹsẹ na. Isẹ, wẹ sẹ ava. Ẹnu ne ọ gbe ama. Isẹ. Ẹbuwa, kọ mẹ. Ẹmwẹ vbe ya ye. Iye, ọ ye sẹ. Iye, wẹ ka tie sin a? Ẹn, vbe tie wẹ, eblabọ wẹ mu. I ka khama wẹ ne u gha te mwẹ ẹke vberriọ nian. Ne uwẹ na ta wẹ black boy vbe, ọmọmọ mẹ ye hin. Abi mẹ emwi ne ọ khẹke vbe? Ẹbuwa. I? So, ẹmwẹ boy na, ọ ma gu ẹre orhiọn rre. Uwẹ wa ye mu ẹmwẹ black boy wẹ na ye orhiọn gbangbangban. Ha? Iye, try ne u understand mwẹ, try ne u understand mwẹ. Ẹ, ovbi mwẹ, ẹ ti gui. I tie wẹ wẹ ne I rhie nọmba nọ ne u khian mẹ ya tie ima. Okay, I dey, ẹ dẹdẹ worry, enene nọmba ọ show vbe ma, ọ zẹ kpẹ gbe ye otọ. Ẹ, ọ ma, Ẹbuwa o, I ho ne I nọ wẹ ọta ọkpa. Wẹ gele wa ho ẹmwẹ ẹke zẹ vbene ọ khẹke. A ho ẹmwẹ ọmwa. Ye, a ho ẹmwẹ ọmwa ne ima vbe ẹke ne ima mwẹ ne egbe ghẹ, ọ ye kankankan. Emwi rhọkpa rrọọ ne ọ i te zagha ima eva. Ẹhẹn, nọ khin, I wẹ ne I wa rẹn, wẹ wẹ zẹ vbe iyọ ọmọ, ma khẹke wẹ ne, ọ khẹke I ra gba ọghe wẹ, ne uwẹ do ra mwa be emwi ku, ne ọ ya wẹ ya gbe ima vbe okiekie. Ẹ, ọ ya mwẹ ya inọ. Ẹhẹn, dọ rre evba, mu efo nẹ, ne u gu mwẹ gu ẹre guan, ne I miẹn ne ọ la nẹ gui, zẹ vbe wẹ odẹ ne I ya gu ẹre guan kẹdẹ ra dee, ọ ma khẹke. Hey, ọmọ Ẹdẹmugiẹ. Hello? Ye, ọ wẹ irẹn khuẹ. Ẹhẹn, iye baba ye. Hello? Hello? Phone na wa fian. Iye mwẹ o! Iye! Emwi na, ọvbokhan na, I tama ruẹ. I wẹ ne u ya rre unu, I ma wẹ ne u rriọe. A i rriọe. Ẹyọ. Ẹyọ. Inu i wa la wa ye kue mu, wa jẹrẹ wu ya vbe obọ. Ẹyọ. Ọkọkọ wa rhie esu rhie ẹgba. Ẹ vbe emwi ne ọ wẹ re. Ẹ gẹgẹ kpaegbe. Ẹyọ. Ẹyọ. Iye mwẹ. Etie na. Koyọ. Ẹko. Iye o. Gbagbe. Iye o. Iye. Ọvbokhan khin, ọvbokhan khin. Ude vbe umọdia na rẹn ọvbokhan khin, ọvbokhan khin. Ọni o. Ah, ọvbokhan khin. Ude vbe umọdia na rẹn ọvbokhan khin. Amen, amen, amen. Sorry, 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 sorry. Yeah. Oh. Iye. Oh. Iye. Oh. Oh. Ah. Oh. Iye. Ọmọ ni. Ito wa ku baba na. De okhuo. Ehun baba, dọmọ. U miẹn ẹgbọn ne u lala nian na. Ovbi fuẹn eva, ẹ ọ ka ne u fian ẹzẹ emwi kpọ gberra gha rriọ. Iye mwẹ o. Agbọn vbe dun ke dee na. Nika, wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ o. Wa wẹ ẹse, mẹ gu ẹn zun dọ. Wẹ wo, I gha zẹ vbe o. Ọvbokhan na ghẹ ekpọn Osa na. A ghi sẹ a rhan obọ yẹn ẹkun rre. A, a sẹ o. Ikue baba. Ta do ẹki na rrie vbọ. A, imẹ mu ivbi arre ẹvbo. Imọ mi igho ne I ya mu ivbi ekpa. Arhuẹn ọkpa do gha ghi iran mu dobọ yọ egbe. Awa, ti gbe wa. Ẹnu kẹ. Yayi. Ẹwu ne ẹyẹn gie mu fua ne gie wẹrẹ egbe yọ. U ghi yọ ni kha wẹ. Iwinna ne iwinna ne ọ ma gba. I ma kha vberriọ. Vbene ọ ye mwẹ nọ la ọghẹ gui. Deghẹ wa do ye uwu egbe viẹ ẹbọ ne ọ si wu kpain kpain. Ah. Ọma, emwi ne u gualọ ya fẹ, ọ gha suẹn. Ẹhẹn, ọnii mẹ gualọ. Ude vbe umọdia na rẹn ọvbokhan khin. Kobe ne I ya ya okan wẹ, ẹ i khọe mwẹ na khama mwẹ, wẹ ọghomwẹ na khin, ọghomwẹ u khin. U ghi so mwẹ obọ, ọ ye vbe asamẹzẹ khuọ mwẹ, amẹzẹ ne ghi si ọfọ, amẹzẹ ne ọ furre, ọghomwẹ khin. Ah, ọ wẹ I khin, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ sa yọ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa nọ yin unu a. U ghi dede mwẹ, egbe hia na fu mwẹ rre, ọ ye vbe vbe utu eyan mwẹ, evbu ne ọ tu evbo wẹ, ọghomwẹ khin.